Baik, kita boleh mulakan Surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar ayat yang ke-18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina, orang-orang yang yastami'una, mereka mendengarkan al-qaula akan perkataan. Fayattabi'una, lalu mereka mengikuti. Ahsanahu, yang paling baiknya. Ulaika, orang-orang itu, allazina, ialah orang-orang yang hadahum, telah memimpin ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Wa ulaika, dan orang-orang itu, hum, merekalah, ulu, orang-orang yang mempunyai al-albab, daya pemikiran. Ayat yang ke-19. Afaman, maka apakah orang yang hakka, telah patut ia alaihi, atasnya, kalimatul azab, kalimah azab. Afa anta, maka apakah engkau, tunqidhu, engkau boleh menyelamatkan, man, akan orang yang, finnar, dalam neraka. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-18. Allazina yastami'una al-qawla, orang-orang yang mereka mendengarkan akan perkataan. Fayattabi'una ahsanahu, lalu mereka mengikuti yang paling baiknya. Ulaika allazina hadahumullah, orang-orang itu ialah orang-orang yang telah memimpin ia akan mereka oleh Allah. Wa ulaika, dan orang-orang itu, merekalah ulul albab,
orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Kalau ayat sebelumnya menerangkan bahawa orang yang menjauhi tauhid, ya, dia menjauhi tauhid dari menyembah tauhid, dan mereka kembali kepada Allah, bagi mereka kabar gembira. Ya, berilah kabar gembira kepada hamba-hambaku. Siapa hamba-hamba Allah? Ayat yang ke-18 inilah, yaitu orang-orang yang mendengarkan akan perkataan. Mereka mau mendengar perkataan, apalagi perkara itu berupa kalam Allah, berupa nasihat Rasul. Lalu mereka mengikuti dengan sebaiknya. Inilah golongan orang yang Allah bagi hidayah atau pimpin mereka. Inilah orang yang mempunyai daya pemikiran atau pikiran yang tajam, yang memilih kebenaran itu. Afaman haqqa alaihi kalimatul azab, maka apakah orang yang telah patut ia atas mereka kalimat azab? Kalimat azab ini adalah satu ketentuan. Orang yang dah ditentukan oleh Allah Ta'ala akan menerima azab, itulah kalimat azab. Allah sudah tentukan buat mereka untuk menerima azab Allah. Wa ulaika afa anta tunqidhu man finnar, maka apakah engkau ya Muhammad, engkau dapat menyelamatkan orang yang dalam neraka? Allah yang dah tentukan balasan mereka di neraka. Adakah Nabi boleh tolong? Adakah Nabi boleh selamatkan? Tak boleh jawapannya. Ya? Itulah maksud ayat ini. Baik, ayat 20 ya. Lakin, tetapi, alladzina, orang-orang yang ittaqau, telah bertakwa mereka, Rabbahum, kepada Tuhan mereka, lahum, bagi mereka, ghurafun, mahligai, min fauqiha, daripada atasnya, ghurafun, mahligai, mabniyatun, yang dibangunkan, tajri, ia mengalir, min, daripada, tahtiha, bawahnya, al-anhar, oleh sungai-sungai. Wa'dallah, janji Allah, la yukhlifu, tidak ia menyalahi, Allahu, oleh Allah, al-mi'ad, akan janjinya. Baik, saya masuk mula. Lakin, tetapi, allazina, orang-orang yang ittaqau, telah bertakwa mereka, Rabbahum, kepada Tuhan mereka.
Mereka yang bertakwa ini ialah yang mentaati. Yang mentaati atau mengikuti perkataan firman Allah ataupun sunnah Rasulnya. Mereka ikuti dengan sebaiknya. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyah. Bagi mereka mahligai. Daripada atas mereka ada mahligai yang dibangunkan. Ya. Itulah syurga. Surga yang dijanjikan oleh Ta'ala. Ya, berupa mahligai. Dan di atas mereka juga mereka akan nampak mahligai yang sedia dah siap dibangunkan. Ya, surga ini satu taman. Pada taman tadi ada mahligai atau ada rumah-rumah. Ya, disitulah ya adanya diterangkan min tajri min tahtial anhar. Ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Jadi keindahan surga yang dijanjikan Allah pastinya ada sungai yang mengalir. Itulah keindahan surga Allah Ta'ala. Ya, di dunia pun tempat-tempat yang indah di mana adanya air. Ya, sama ada menghadap ya ke sungai rumah tadi, atau menghadap ke laut, atau menghadap ke tasik. Ya, dikatakan sebagai satu pemandangan yang luas dan indah. Jadi surga Allah Ta'ala ya tak meninggalkan tajri min tahtihal anhar. Wa'dallah, janji Allah, la yukhlifullahul mi'ad. Tidak ia menyalahi oleh Allah akan janjinya. Ya, Allah berjanji dan Allah tidak akan menyalahi janji itu. Tetapi orang-orang yang kafir, dia langsung tak percaya dengan janji-janji ini. Mereka katakan sebagai Rasul mengada-adakan dusta. Rasul hanya reka-reka. Tak mengapalah. Ya, selagi ada hayat dia boleh dicakap apa pun. Nanti bila dah mati, ya pada masa itu mereka akan menyesal. Tidak ada kesudahannya. Ya, di dunia mereka boleh mengatakan apa sahaja tomahan terhadap Rasul Allah. Ya. Bila nyawa dah keluar daripada badan, pada masa itu ya, tidak ada daya upaya lagi. Ya, melainkan pada masa itu kekuasaan dimiliki oleh Allah. Ayat yang ke-21, alam, adakah tidak? Adakah tidak tara engkau lihat annallaha, bahawasanya Allah anzala, telah menurunkan ia minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, fasalakahu, fatu penyambung ya, maka salaka, telah ia salurkan, hu, akannya, telah ia salurkan akannya, fil ardi, di bumi, summa, kemudian, yukhriju, ia mengeluarkan bihi, dengannya, zar'an, akan tanaman-tanaman, muhtalifan, yang bermacam-macam,
Alwanuhu, warnanya. Summa, kemudian. Yahiju, ia layu. Fatarahu, lalu engkau lihat akannya. Lalu engkau lihat akannya. Musfarro, kekuning-kuningan. Kekuning-kuningan. Suma, kemudian. Yaj'aluhu, ia jadikan akannya. Ia jadikan akannya. Hutoma, hancur. Inna, bahwasanya. Bidzalika, pada itu. La zikra, sungguh peringatan. Liuli, bagi orang-orang yang mempunyai. Al-albab, daya pemikiran. Dia kalau pintu al-bab. Al-bab tu pintu daripada bab. Ya, diletak alif lam al-bab. Tapi di sini dua al-bab. Lain ya. Al-bab. Ya. Jadi perkataannya al-baba. Kemudian diawali dengan alif lam al. Jadi dua kali al-bab. Ya. Kalau pintu dia satu al saja, sebab daripada babun diletak alif lam jadi al-bab. Ya. Itu makna pintu. Ya. Baik, simak semula. Ayat yang ke-21. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Annallaha anzala minas sama'i ma'. Bahwasanya Allah telah menurunkan ia daripada langit akan air. Mana sesuatu yang tidak dapat nak diragukan. Kedatangan hujan yang turun ke bumi ini. Ya, sesuatu yang tidak dapat nak diragukan oleh ahli bumi. Siapa yang turunkan? Allah mengaku. Iaitu Allah. Allah lah yang menurunkan. Engkau lihat, itulah Allah turunkan. Fasalakahu. Ya, lalu ya, ia telah salurkan. Lalu telah menyalurkan ia akannya. Lalu telah ia salurkan. Oh, ada yang tak dicatat tadi ya. Ya, Yanabi'ah fil ardi. Yanabi'ah tu rasa macam tak disebut tadi ya. Cuba letakkan makna. Yanabi'ah maknanya sumber air. Yanabi'ah tu. Sumber air fil ardi, di bumi. Ya, penambahan tadi betul tak tersebut agaknya tadi. Lalu telah ia salurkan akannya. Yanabi'ah ya, dengan makna sumber air di bumi. Jadi air yang turun daripada langit ke bumi
tersimpanlah di bumi. Kemudian jadilah ia jadi sumber-sumber yang ada di bumi seperti contohnya mata air. Ya, keluarnya mata air. Ya, itu adalah simpanan-simpanan air dalam bumi. Summa yukhriju bihi zar'a. Kemudian ia keluarkan dengannya, dengan air tadi, akan tanaman-tanaman zar'a. Daripada air yang turun tadi, kita lihat, ya, perhatikanlah tempat-tempat yang gersang, ya, tak ada air, tak ada tumbuhan. Tapi bila dihujani, tiba-tiba menghijau. Entah mana-mana ya benih ada kat situ. Tiba-tiba ia jadi menghijau. Itu dia katakan zar'a. Ya, tanam-tanaman. Dengan berpunca air tadi, maka keluarlah tanam-tanaman. Muhtalifan alwanuhu. Yang bermacam-macam warna-warnanya. Ya, tak payahlah kita nak ya letak warna. Tanam-tanaman yang tumbuh ni, ya, sampai mengagumkan oleh penanamnya. Berbagai-bagai warna, ya, yang indah, yang cantik. Kalau orang ya sukakan bunga orkid contohnya, pohonnya tidaklah seindah mana, tapi bila keluar bunga, ya, mengkagumkan penanamnya. Begitu cantik, begitu seni, berukir-ukir, ya, warna yang tak perlu kita nak letak. Tersedia warna yang berbagai-bagai. Ya. Itu baru okey. Belum tanam-tanaman yang lain. Ia mempunyai warna-warna tersendiri. Rasanya ya, manusia ini tidak bosan ia melihat tanaman-tanaman ini. Kerana apa? Mempunyai warna-warna yang menyenangkan pandangan mata. Ya, adakah ya ia akan kekal berterusan begitu? Summa yahiju. Ya, kemudian ia layu. Lama-lama sampai masanya ia pun layu. Fatarahu musfarra. Ya, lalu engkau lihat akannya kekuning-kuningan. Ya, layu kemudian menguning. Summa yaj'aluhu hutamah. Kemudian ia jadikan akannya hancur. Maka ya, bunga yang megar cantik, akhirnya menguning, mengering, dan akhirnya hancur. Inna fi zalika la zikra li ulil albab. Bahawasanya pada itu sungguh peringatan bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Ini maknanya orang yang mempunyai akal fikiran ni suruh ambil ingatan, dalil-dalil atau bukti-bukti keesaan Allah Ta'ala dan kekudrat atau kekuasaan Allah Ta'ala yang menjadikan sunnahnya begitu. Tumbuh-tumbuhan yang asalnya menghijau, kemudian sampai masanya dia akan ya, layu dan menguning dan kering dan mati. Ya, begitulah ya, peringatan juga buat kita bahawa selamanya kita tidak akan dikatakan sebagai ya muda. Ya, kita akan ya, kalau dipanjangkan umur, kita akan melalui proses yang sama dengan tumbuh-tumbuhan. Ya, kita akan menjadi layu dan kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Itu ya, makna peringatan itu samalah yang Allah tunjukkan kepada tanaman itu. Ya. Yang boleh dikekalkan hanya nama saja. Ya, pada fizikalnya tak dapat nak dikekalkan. Ya, pada namanya boleh dikekalkan. Kalau nama dia muda, sampai tua pun dipanggil muda. Kalau dia nama gadis, sampai tua pun nama gadis. Ya, itu maknanya nama boleh dikekalkan. Ya.
fizikal tak dapat. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat 22. Afaman, maka apakah orang yang sadrahu telah ia lapangkan oleh Allah sadrahu akan dadanya lil Islam kepada Islam, fahuwa maka ia ala atas nur cahaya min Rabbi daripada Tuhannya. Fawailun, maka kecelakaanlah lil qasiyah bagi yang keras, qulubuhum hati-hati mereka, min daripada zikrillah mengingati Allah. Ulaika orang-orang itu fi dalam dolal kesesatan mubin yang terang. Baik, saya masuk mula. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, maka apakah orang yang telah ia lapangkan akan dadanya lil Islam kepada Islam. Mana seseorang yang telah terbuka hatinya untuk menerima Islam, dia mengikut hidayah pimpinan Islam, wa huwa ala nuri min rabbih, maka ia atas cahaya Tuhannya. Maknanya ia akan mengikuti ajaran-ajaran Tuhannya. Maknanya fawailun, maka kecelakaanlah lil qasiyah bagi yang keras, qulubuhum hati-hati mereka, min zikrillah daripada mengingati Allah. Ulaika fi dhalalim mubin, orang-orang itu dalam kesesatan yang terang. Ini adalah ayat perbandingan namanya. Ya, sama tak seseorang, ya, Allah bukakan hatinya atau dadinya kepada Islam dan dia menurut Islam dengan baik. Sama tak dengan orang yang hatinya keras daripada mengingati Allah, daripada menyahut seruan Allah. Al-Quran sampai kepadanya, tidak menjadi penawar buatnya, tidak menjadi hidayah buatnya, tetapi
ia menambahkan dia lagi kufur kepada Allah. Ya, sama tak di antara dua golongan ini? Ya, sudah tentu tidak sama. Orang yang keras hatinya itu adalah orang yang fi dhalalim mubin, dalam kesesatan yang terang. Nyata dia pilih sesat daripada petunjuk. Dia nampak jalan petunjuk, ya, tapi ya, ditolaknya jalan petunjuk itu. Dia teruskan dengan ya kesesatan yang ya sudah ada di sanubari mereka, yang mereka warisi daripada moyang-moyang mereka. Namun nak meninggalkan kesesatan itu ya, sukar sekali buat mereka. Walaupun ya kata hatinya ya betul juga ya, apa yang disebut dalam Quran itu, betul juga Muhammad itu, semuanya betul juga, tapi hatinya keras nak mengikutinya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-23. Allah nazzala telah menurunkan ia. Allah telah menurunkan ia. Ahsana, sebaik-baik. Al-hadis, cerita. Kitaban, kitab. Mutasyabihan, yang menyerupai. Masaniyah, berulang-ulang. Amel, dia Amel. Amel, suara. Tak syairu, ia seram. Minhu, daripadanya. Amel, boleh tak diam tak? Minhu, daripadanya. Julud, oleh kulit-kulit. Alladzina, orang-orang yang yahsyauna, mereka takut. Rabbahum, akan Tuhan mereka. Tsumma, kemudian. Talinu, ia lembut. Juluduhum, oleh kulit-kulit mereka. Wa qulubuhum, dan hati-hati mereka. Ila, kepada. Zikrillah, mengingati Allah. Zalika, itu. Hudallah, pimpinan Allah.
Yahdi ia pimpin. Amil, dengar tak cakap atuk ni? Yahdi ia pimpin bihi dengannya. Man akan orang yang yasha'u ia kendaki. Waman dan barang siapa yudlil ia sesatkan. Allahu oleh Allah. Fama lahu maka tiada baginya. Min daripada hadin yang memimpin. Biasa mas mula. Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah telah menurunkan ia sebaik-baik hadis. Hadis ni mana cerita. Ya, Allah telah menurunkan sebaik-baik cerita kitaban. Kitab. Kitab di sini ialah Al-Quran. Ya. Jadi Al-Quran ini adalah sebaik-baik cerita. Ya, kemungkinan bila kita baca buku cerita biasa, ya, kita baca sekali dah rasa puas dan ya, nak baca lagi dah jemu. Ya. Tetapi Al-Quran ini dia mempunyai roh berbeza dengan buku-buku cerita biasa. Dan kita membacanya tidak jemu-jemu. Walaupun berulang-ulang. Dah berapa kali banyak khatam. Ya, sentiasa tak jemu untuk membacanya. Inilah kelebihan ahsanal hadis. Sebaik-baik cerita dalam kitab ini. Ya. Mutasyabihan yang dikatakan menyerupai. Masaniyah yang berulang-ulang. Maksudnya, ya, ayat-ayat itu, ayat-ayat Quran ini, kadang menyerupai seperti ayat sebelumnya. Surah ini, dalam kandungan surah ini, macam menyerupai surah itu. Ya. Itu memang dengan mutasyabihan. Masani, mana ia berulang-ulang. Peringatan mengenai tentang ya, neraka, ancaman neraka, ya, sentiasa berulang-ulang. Itu namanya masaniyah. Ya. Berulang-ulang. Taksyairu, ya, ia seram. Dengan makna ia seram. Ya. Selain daripada makna ya, ia seram, boleh dikatakan gemetar. Minhu daripadanya, julud oleh kulit-kulit. Allazina orang-orang yang yahsyauna rabbahum. Mereka takut akan Tuhan mereka. Maknanya bila baca Al-Quran ini, terkadang naik bulu roma, bahasa itu macam itulah. Seram, ya, naik bulu roma. Bila dia membaca tentang perihal-perihal yang mengenai tentang azab neraka, dia rasa seram bulu roma. Ya, macam mana ya, dia punya berat akibat, ya, ataupun dikatakan akibat ya, dosa yang dilakukan tadi. Dan Allah azab dengan azab neraka.
dan terkadang berulang-ulang dalam Quran mengenai peringatan itu. Ya, yang faham tentulah merasa gerun, sehingga apa? Ya, sehingga dia menyeramkan kulit-kulit. Itu maknanya. Allazina yakhshawna rabbahum, orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka. Summa talinu juluduhum, kemudian ia lembut ataupun ia jadi lembut oleh hati-hati mereka. Wa qulubuhum ila zikrillah, dan hati-hati mereka jadi lembut juga kepada mengingati Allah. Itu Quran. Bila dibaca oleh orang yang mereka takutkan Allah, ya, kulit itu ya lembut buat mereka untuk mengingati Allah. Hatinya ya, mudah untuk mengingati Allah, kembali kepada Allah. Zalika hudallah, itulah petunjuk Allah. Yahdi bihi man yasha, ia tunjuki atau ia pimpin dengannya akan orang yang ia kendaki. Wa man yudlillah, dan barang siapa ia sesatkan oleh Allah, wa ma lahu min hadin, maka tiada baginya daripada yang memimpin. Ini di antara ya sifat-sifat seseorang yang mereka ya faham isi kandungan Al-Quran. Bila dibaca, ia boleh menggerunkan ya tubuh kita. Bila ayat-ayat mengenai tentang seksaan api neraka, ya, mengenai azab Allah, yang menggerunkan jiwa-jiwa kita. Ya. Itulah tanda Allah pimpin orang yang dikendakinya. Tapi sebaliknya, mereka yang dikatakan keras hati seperti ayat sebelumnya, ya, walaupun dibacakan Al-Quran, walaupun dipahami Al-Quran, ya, tidak menjadi apa-apa buat mereka. Diibaratkan sebagai air yang ditumpahkan pada daun keladi. Ia tidak memberi kesan kepada jiwanya. Ini adalah tanda orang yang Allah sesatkan dia. Maka bila Allah sesatkan, siapa yang boleh memimpin? Tak ada siapa. Akhirnya ya, dia kembali kepada Allah Ta'ala dengan jiwa yang kufur. Ya, tak ada siapa yang memimpin ya, dengan keadaan jiwa yang kufur. Itulah akibatnya. Berbeza ya dengan orang yang ya, beriman, ya, bertakwa dan mau menurut perkataan ya, dalam Quran ini yang terbaik, mengikut jalan Rasul. Itu adalah golongan manusia yang akan mendapat pimpinan Allah. Yang bukan semua manusia mendapat ya, hidayah Allah. Allah katakan yahdi bihi man yasha, ia pimpin dengannya, dengan Al-Quran itu, ya, dengan kitab itu, orang yang ia kendaki. Rasanya Quran ini sudah tersebar di satu dunia, dan orang-orang yang bukan Islam juga, ya, di antara mereka pun ya, cuba ya, cuba membaca dan memahami ya, Al-Quran itu, apa kandungan Al-Quran itu. Tapi kalau ya, hatinya ia tidak ikhlas, hanya membaca nak mencari kesalahan, maka ia akan dapatlah kesalahan itu dan tak dapatlah hidayah. Tapi kalau jiwanya ikhlas untuk mencari kebenaran, insya-Allah ya, Allah akan pimpin ke jalan kebenaran itu. Ya. Tapi nak baca Quran, nak meneliti Al-Quran kerana nak mencari kesalahan-kesalahan. Ya. Itu yang dapatnya. Ya, mencari kesalahan. Jadi yang dapatnya ialah kesesatan.
bukan nak beriman, nak cari salah Quran. Jadi begitulah ya bezanya kalau kita faham ya Al-Quran dengan langsung tak faham. Ya, sebab itu belajar harfiah ini salah satu jalan, untuk kita faham Quran. Ya, sebab Quran ini bahasa Arab. Jadi jalan yang termudah untuk faham Quran itu ialah dengan jalan ya harfiah, yaitu memahami ya kalimah-kalimah, makna-makna satu-satu perkataan itu. Barulah kita dapat memahami ayatnya. Nah, itulah jalan yang mudah. Ya, jangan ya kita hanya pikirkan ya kita nak belajar bahasa Arab. Nak belajar bahasa Arab dulu. Sampai bila-bila pun Quran tak dibuka. Asyik leka dengan buku Arab. Ya. Balas kahwin dengan orang Arab. Ya. Dan Quran tak buka lagi. Jadi ya termudahnya ialah dengan jalan ya harfiah, yaitu kita memahami ya satu-satu kalimah itu, kemudian kita susunkan dia menjadi satu ayat. Dah jadi satu ayat ya kita dapat satu kepahaman makna. Daripada makna itu barulah terasa kelazatan kita membacanya ya. Bila kita baca, ada faham maknanya, oh lazat rasanya kita membaca ya. Jadi ya, berbeza dengan kita tak faham. Bila tak faham, kita baca secara lara. Lara ni maknanya fikiran kita melayang, hanya fikirkan kita baca nak dapat pahala. Pikiran kita itu saja, baca nak dapat pahala ya. Jadi orang yang faham lain, bukan sekadar pahala Allah bagi ya. Jadi Allah tunjukkan jalan kebenaran Quran itu, hidayah dalam Quran itu ya. Sebab Quran turun dulu, masyarakat yang Nabi ajar, masyarakat yang faham ya. Jadi setiap ayat yang turun Nabi bacakan kepada ya masyarakat yang boleh faham apa yang dibaca oleh Rasul. Itu tujuannya ya. Jadi mudah-mudahan ya, kita termasuk orang-orang yang mendapat hidayah daripada Allah Ta'ala. Jadi untuk hari ini ya kita punya kuliah sebagai pembukaan ya, kita tak ada sorof hari ini ya. Jadi insyaAllah minggu depan bolehlah kita sambung lagi pelajaran sorof. Ya, hari ini kita buat terjemahan saja ya, sebagai pembukaan kuliah kita lepas hari raya ni. Lama kita cuti ya, cuti sakan ya. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi nanti ya pada minggu hadapan insyaAllah.